Bravo, esato, ho freddo anch'io, per questo mi volevo fermare. Col de la Cayolle si chiama. Sì. Continua a farmi male l'orecchio destro. credo su la parola. Mamma mia. L'ho visto, l'ho visto questo. Un'altra ancora. A sinistra. Un'altra. Refuge de la Cayolle. Che c'è? Perché ti fermi? Non stop service. La lasciamo fuori, va? Vedo di fare il maestro qui. Quanto starà giù? Abbastanza? Oh, oh. No, è ferma, è cemento. Non l'avrei detto. Ai, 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 ai. E a destra mi mancano 40.